Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Yo soy tu maestra Leonay, tu maestro de primer grado. Bienvenido a tu clase de conocimiento del medio. En esta ocasión vamos a seguir hablando sobre los animales, específicamente sobre los animales domésticos y el cuidado de nuestras mascotas. Lo primero es que nuestras mascotas necesitan respeto y cariño de parte de toda la familia, ya que nos van a acompañar dependiendo del tiempo de vida de cada uno de los animales, que llega a ser a veces hasta de 15 años, pues nos van a acompañar a toda la familia a lo largo de todo este tiempo. Es por eso que hay que entender que las mascotas no son juguetes y hay que tener ciertas responsabilidades con ellos. Otro aspecto importante es la protección. Así que tenemos que garantizar que nuestras mascotas estén bien protegidas. Significa que tenemos que buscarle una casita en donde ellos puedan protegerse tanto del frío como del calor. Si los vamos a sacar a pasear, debemos llevarlos con una correa para evitar algún accidente o alguna pelea entre los animales. En sí necesitamos proteger de todas las formas posibles a nuestras mascotas. Otro punto importante es sobre la alimentación de nuestras mascotas, la cual deben ser alimentos que deben ser proporcionados diariamente, ya sea distribuirlos a lo largo del día. La dieta debe ser sana y debe ser balanceada. También debemos procurar tener un balde donde les vamos a dar agua fresca y limpia. También hay que tener mucho cuidado en limpiar correctamente los baldes en donde les vamos a servir la comida. La limpieza también es un aspecto fundamental para que nuestras mascotas estén en buen estado. Por lo tanto, debemos tener cuidado en darles baños con jabones especiales, con shampoos especiales, para que también estén libres de suciedad y sobre todo cuidar muy bien que estén libres de pulgas y de garrapatas. Por lo que también implica que tengamos que tener su espacio muy bien limpio. Lavar su casita, lavar la ropa en la cual duermen, ¿sí? Tener muy bien, con muy buena limpieza, su espacio de donde ellos duermen, donde ellos están. ¿Sabes tú que los animales también tienen sus propios doctores? Se llaman veterinarios. Y es importante llevar a nuestros animales con ellos para que estén al corriente con todas sus vacunas, con sus desparasitaciones y cualquier enfermedad que les pudiera acontecer. El veterinario es un profesional de la salud que se va a encargar de lo que te dije anteriormente, pero también de la esterilización de los animales. ¿Qué es la esterilización de los animales? Pues es quitarles sus órganos reproductores para evitar que tengan crías, ya que no sabemos exactamente si esas crías van a estar suficientemente bien cuidadas. Es por ello que es importantísimo que los veterinarios esterilicen a estos animales y en sí van a tener una mejor salud. ¿Tu mascota no te obedece o es muy traviesa? Entonces tal vez requiera entrenamiento. Todas las mascotas requieren entrenamiento. Eso quiere decir que son capaces de educarse. Enseñarles en dónde tienen que ir al baño, ¿sí? Qué cosas no deben morder, qué cosas no deben destruir. También ellos necesitan hacer deporte, así que tenemos que procurar que hagan actividades donde ellos ejerciten su cuerpo, que corran libremente. Eso sí, con sus respectivos cuidados. Y por último, y también muy importante, es la identificación de nuestras mascotas. Nuestras mascotas tienen un nombre, así que es importante que le hagamos una plaquita para que se la podamos colgar, donde venga su nombre y también algún número de teléfono, en caso de que pudiera extraviarse. Bueno, en lo general, estos son los cuidados, vamos a repasarlos. Respeto y cariño. Necesitan protección. También una adecuada alimentación. Limpieza. Salud, ¿sí? Llevarlos al veterinario. Esterilización. Entrenamiento y una identificación, ¿sí? De esta manera y algunos otros cuidados también,
que tal vez tú sabrás, que tal vez tú le darás específicamente a tu mascota, podremos lograr un bien estado de salud de estos animales. A continuación vamos a hacer algunas actividades de nuestro libro de conocimiento del medio. Primero, en la página 50, ¿sí?, que seguramente aquí está apareciendo, la página 50 vienen algunos animales domésticos. Viene un perro, viene una vaca, un cerdo también, burros. Bueno, tú identificas los animales que vienen ahí. Y a continuación vas a escribir abajo, ¿sí?, si tú convives con algunos de los animales domésticos y qué, y cuáles. Así que vas a escribir abajito con qué animales domésticos tú convives en tu casa. Puede ser que tengas un perrito, un gatito, o tengas también gallinas o algún otro animal. Bueno, también abajo vas a poner qué diferencias hay entre los animales silvestres y los domésticos, ¿sí? Y bueno, en cuanto a los animales que vienen arriba, vas a encerrar quienes están acostumbrados a vivir junto al ser humano. A continuación está apareciendo en la página 51 del libro de conocimiento del medio. En esta página vas a dibujar algunos de los cuidados que platicamos hace un momento, ¿sí? ¿Te acuerdas de cuáles son? De la protección, de la limpieza, de la alimentación, de la salud. Bueno, vas a dibujar ahí algunos cuidados que se requieren. Si tú ya sabes escribir, pues entonces escribes los cuidados también. Bueno, y también vas a pensar, vas a reflexionar. ¿Qué pasaría si no le diéramos todos estos cuidados a los animales? ¿Tú crees que ellos pudieran sobrevivir? ¿O en qué condiciones estarían estos animales? ¿Conoces tú a alguna mascota que no le den estos cuidados? Bueno, yo espero que tú a tus mascotas sí les des estos cuidados y te van a agradecer mucho. Ahora está apareciendo la página 52 del libro de conocimiento del medio. Aquí hay 3 animales, una gallina, un gato y un perro. Tú vas a encerrar a alguno de ellos, el que tú quieras. Y abajo vienen unas opciones de qué cuidados necesita ese animal que tú encerraste. Vas a colocarle una palomita a los cuidados que requiere el animal que tú elegiste. Y por último, vamos a realizar esta página, que es la página 53 de tu libro de conocimiento del medio. Aquí vas a pegar un animal de color gris, también un animal doméstico, vas a pegar un animal con escamas, ¿te acuerdas? Ya vimos ese tema, y también un animal con pelo. Si gustas, en la parte final de tu libro hay algunos animales donde tú los puedes recortar y los puedes pegar, o puedes buscar en alguna revista o en internet, imprimir algunas imágenes y pegar algún animal que presente esta característica que te está solicitando. También abajo vas a pegar un animal doméstico, el que tú quieras, y vas a escribir los cuidados que necesita. Bueno, cuando ya hayas resuelto estas actividades del libro, me vas a mandar las evidencias, unas fotografías de estas páginas que resolviste, me las mandas por la plataforma de Edmodo. Eso sería todo por la clase del día de hoy y nos vemos en la siguiente. Adiós.